Merhaba arkadaşlar, hepiniz Masallar Dünyası'na Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. İşte bu haftanın masalı, Tembel Kız ve Çalışkan Kız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir ülkede, bir kasabada yaşayan bir adam ve bir kadın varmış. Bu adam ve kadının birer tane de kızları varmış. Bir süre sonra birlikte yaşamaya karar vermişler. İki kız da çok yakın dost olmuşlar ve burada gördüğünüz evde birlikte yaşıyorlarmış. Tabii kızlar, bu iki kız birbirinden çok farklıymış. Birbirlerinden farklı karakterlerde iki tane ayrı kızmış. Kızlardan bir tanesi çok tembel, hiçbir şey yapmayan bir kız. Bir tanesi ise bütün gün çalışan, çok çalışkan bir kızmış. Kızına küçüklüğünden beri o kadar iyi davranmış. Ne isterse her zaman onun dediğini yapmış ve bu yüzden de kızı çok tembel ve şımarık, her istediği yerine gelen bir kız haline gelmiş. Adamın kızı ise, çalışkan olan ise, daha evvel de söylediğim gibi çok akıllı, çok çalışkan, hiçbir şekilde hiçbir şeyden sakınmayan, herkese yardım eden bir kızmış. Günlerden bir gün tabii ki bu anne bizim çalışkan kızın yanına gelmiş ve başlamış yine söylenmeye. Ne yapıyorsun sen? Yerleri temizledin mi? Bulaşıkları yıkadın mı? Bak baban hasta biliyorsun. Ona böyle biraz yardım etmek gerekiyor. Anneciğim, tabii ki zaten yapıyorum yapabildiğim kadarını ama hiç önemli değil. Daha fazlasını yaparım. Tabii ki tembel kız ne yapıyormuş? Sadece şu arkamda gördüğünüz koltukta bütün gün oturuyormuş. Kendi ellerinin güzelliğiyle ve sadece saç ya da el bakımıyla uğraşıyormuş. Yani kısaca çok tembel bir kızmış. İşte bunun hikayesini zaten bugün anlatacağım size. Neyse çocuklar, günlerden bir gün ne olmuş? Bizim bu baba, çalışkan kızın babası hastalanmış. Babası artık rahatsızlanmaya başlıyor bu çalışkan kızın ve kızın yanına çağırmak istiyor. Biraz onunla bir şeyler paylaşacak. Kızın yanına çağırıyor. Diyor ki kızım işte ben biraz hastalık. Artık daha fazla çalışamayacağım. Bu eve ne yazık ki daha fazla para getiremeyeceğim. Eğer rica etsem dışarıda çalışma şansın olabilir mi? Yani bilemiyorum, bize biraz nasıl destek olabilirsin? Deyince bizim çalışkan kız hemen ne diyor? Babacığım tabii ki çalışırım. Siz bugüne kadar hep bana baktınız. Ben çalışmaz olur muyum? Tabii ki çalışırım. Varlıklı bir ailenin yanına gidip orada onlara yardım edebilirim ve para kazanabilirim ve sana ilaçlarını alabilirim, eve de bakabilirim. Tamam mı? Neyse bu sırada bizim bu tabii ki tembel kız annesi kenarda dinliyor bunları ve hemen içeri giriyor. Aa diyor, çok güzel bir haber bu. Evet, sen böyle varlıklı bir ailenin yanına git, orada çalış, sonra da bize para getir. Bak baban hasta. Ve çocuklar tabii ki ne oluyor? Bir zaman sonra aynen dedikleri gibi bizimkisi gidecek. Fakat baba gitmeden evvel ona son bir öğütte bulunuyor, bir nasihatte bulunuyor. Ona diyor ki bak güzel kızım, hangi işi yaparsan yap, dürüst yap. Doğruyu söyle, en iyi şekilde yap ve en önemlisi bütün kalbinle yap. Yani hangi iş olursa olsun bunu sevgiyle yap ve dürüst olmayı da asla unutma. Ve son olarak söyleyeceğim şey, herkese yardım et. Senden yardım isteyen herkese lütfen yardım et. Ve bizim çalışkan kızımız hemen yola çıkmaya başlıyor. Peki nereye gidiyor? Tabii ki yolda böyle başlıyor yürümeye. Yürüyor çocuklar. Nereye gideceğini bilmeden böyle gidiyor. İşte dağa tepe gidiyor fakat hiç iş bulamıyor. Hiçbir yerde iş yok. Ne yapacağını bilmiyor falan derken sonra bayağı gittikten sonra diyor ki yani iş yok, ne yapacağım derken bir tane böyle bir ağacın yanına geliyor. Ağacın yanına geliyor. Ağaç gördüğünüz gibi kupkuru bir ağaç. Ne meyvesi var, ne yeşilliği var, ne yaprağı var, hiçbir şey yok. Neyse o sırada tabii masal bu. Birdenbire ağaçtan bir ses geliyor. Merhaba. Kız böyle bakıyor. Merhaba. Bana yardım eder misin? Yardım mı? Evet, bak dallarım çok kuru. Kuru olduğu için ben de koparamıyorum ve meyve ne yazık ki yetişmiyor ağacımda. Lütfen diyor, dallarımı koparma. Bana yardım eder misin? Hemen o sırada ne aklına geliyor bizimkinin? Babası ne demişti? Yardım isteyen herkese yardım etmen gerek, tamam mı? Ve çocuklar hemen diyor ki tabii ki yardım ederim diyor. Başta ağacın dallarını koparmaya koparıyor ve ağacın dallarını kopardıktan sonra ağaç ona diyor ki çok çok teşekkür ediyorum. Eğer bir gün ihtiyacın olursa merak etme, benim de sana bir iyiliğim olacaktır.
Ve bizim çalışkan kızımız yollara devam ediyor. Yine gidiyor, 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 gidiyor. Hiçbir şey yok, iş yok, güç yok derken nereye geliyor? Bir kuyu. Bir tane kuyu görüyor. Nasıl bir kuyu bakın? İnanılmaz pis, çamurlu böyle bir kuyu. Ve bakıyor etrafına. Kimse tabii ki bu kuyudan su içmiyor çünkü kuyu çok pis. Neyse birdenbire kuyu konuşmaya başlıyor. Tabii ki yine masal icabı. Kuyu diyor ki ona, merhaba, merhaba diyor. Bana yardım eder misin? Benim diyor etrafım çok çamurlu, çok pis ve insanlar su içemiyor ve ben kendimi temizleyemiyorum. Rica etsem beni temizler misin? Hemen babasının söylediği aklına geliyor yine. Yardım isteyen herkese yardım edeceksin. Hemen kuyuyu temizliyor çocuklar işte. Temizliyor, su getirip götürüyor falan derken her şeyini temizliyor ve oradan ayrılıyor. Ayrılırken kuyu ona ne diyor? Teşekkür ederim, bu iyiliğin karşılıksız kalmayacaktır diyor. Ve bizimki tekrar gidiyor. Tabii bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yani kız kendinden yapıyor. Yani babası söylediği için değil. Gerçekten iyi bir kız ve kalbinden geldiği için yapıyor ve bunu severek yapıyor. En önemli şey. Ve çocuklar tekrar devam ediyor derken bu sefer karşısına bir köpek çıkıyor. Bakın öyle bir köpek. Ay tatlı, ne tatlı değil mi? Ama zavallı tüyleri mahvolmuş. Çamur içinde herhalde böyle yağmur yağmış, çamura girmiş topraktan böyle her yeri berbat olmuş. Böyle köpek başlıyor havlamaya, hav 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 falan derken bana yardım eder misin diyor. Aa diyor ne oldu sana? Ben diyor çok pisim ve kendi kendimi temizleyemiyorum. Lütfen bana yardım eder misin? Tabii ki yardım edelim diyor ve hemen onu nehire götürüyor çocuklar. Yıkıyor, temizliyor ve onu temiz hale getiriyor. Ve başlıyor oradan uzaklaşmaya. Çünkü bir iş bulması gerek, para getirmesi gerek eve, babası hasta ilaç alması gerek. Bayağı bir yol yürüyor derken harika bir yere geliyor. Böyle bir yer, gördüğünüz gibi bir böyle şato gibi, saray gibi bir yer. Meğerse burası kimin? Tabii ki burası 7 tane perinin. 7 peri burada yaşıyorlar. Bir tane baş perimiz var. Burası perilerin evleri. Perilerin evleri. Neyse birdenbire 7 peri tabii ki birden karşısına çıkıyor bizimkinin. Küçük kız, ne yapıyorsun burada? Ne arıyorsun burada diyor. O da diyor ki merhabalar ben iş arıyorum. İş mi arıyorsun? Evet, çok uzun zamandır yoldayım ve bir yerde çalışmak ve temizlik yapmak için bir iş arıyorum. Ve çocuklar bizim periler onu görünce diyor ki eğer iş arıyorsan bizim de zaten bir yardımcıya ihtiyacımız var. Bize yardım edersin. Burada bir sene kalabilirsin. Fakat bir şartımız var. Bu sarayda tam 7 tane oda var gördüğün gibi. Ama bu odalardan 6'sına girebilirsin. 7.'sine asla girmeyeceksin. 6 odaya her gün girip temizleyebilirsin ama 7. odaya girmek asla yasak. Bunu bizimkisi anlıyor ve söz veriyor girmeyeceğini ve böylelikle o evde perilerin yanında yaşamaya, çalışmaya başlıyor. Her gün çocuklar aynen onların da dediği gibi her gün böyle çok güzel odalara gidiyor, odaları temizliyor, etrafı temizliyor ve sonra odadan çıkıyor ama 7. odaya asla girmiyor. Verdiği sözü yerine getiriyor. Neyse çocuklar aradan tam bir sene geçiyor. Bir sene geçiyor ve o gün geliyor ki artık gitmesi gerekiyor. Biriler yanına geliyorlar, onu özel bir yere çağırıyorlar ve diyorlar ki gel bakalım bugün 1. seneni doldurdun. Artık gidebilirsin. Hem sana vaat ettiğimiz parayı vereceğiz hem de sana teşekkür etmek istiyoruz. Bir sene evvel buraya geldiğinde 6 odayı temizlemen gerektiğini fakat 7. odaya asla girmemen gerektiğini söylemiştik ve sen bunu yaptın. Bir kere bile merak edip o odaya girmedin. Bunun için sana teşekkür ediyoruz. Ve bütün bu işleri kalbinle yaptın. Bu yüzden de sana teşekkür ediyoruz. Sana bir ödül vermek istiyoruz. Hadi gel bakalım 7. odaya birlikte girelim diyorlar ve çocuklar 7. odanın kapısını bir açıyorlar. Mers 7. oda nasılmış biliyor musunuz? Odanın içi altınlarla dolu böyle inanılmaz. Ve diyorlar ki ona şimdi burada istediğin kadar kalabilirsin. Burada yuvarlanabilirsin. İstediğin kadar taşıyabildiğin kadar altın alabilirsin ve evine dönebilirsin. İşte mükafatın, işte ödülün bu. Bizimkisi tabii gözlerine inanamıyor ama başlıyor odada toplayabildiği her şeyi toplamaya ve alabildiği kadar altınla, gümüşler, bir sürü değerli eşya alıyor ve ne yapacak?
Onlara teşekkür ettikten sonra da buradan ayrılacak. Neyse çocuklar, oradan ayrılıyor, başlıyor gitmeye. Arada nasıl biliyor musunuz? Bakın onları da göstereyim. Böyle altınlar. Böyle altınlar işte, bakın böyle altınlar, gümüşler, her şey böyle inanılmaz şeyler. Böyle işte hepsini alıyor. Tabii dayanamıyor. Bu arada kafasındakini de çıkarıyor çocuklar ve kafasına böyle bir tane taç takıyor. Tamam mı? Neyse işte bir sürü altın, gümüşler, böyle bakın bir sürü şeyler. Tamam mı? Böyle bir sürü şeyler alıyor ve oradan uzaklaşıyor. Nereye doğru? Tabii ki eve gidecek. Bu paraları ve aldığı bütün altınları babasına gösterecek. Zaten çok özledi onu, bir senedir görmüyor. Çocuklar yolda gidiyor, aynı yoldan giderken bir bakıyor. Aa, bu o köpek. Hangi köpek? Hani çamurluydu, tüyleri çok kötüydü ve onu yıkamıştı. Köpeğe geliyor ama köpek bu sefer nasıl biliyor musunuz? Her yerinde böyle inciler var. İnciler, bir sürü böyle inciler. O da diyor ki ona, sen diyor bana yardım ettin. İstediğin kadar inci alabilirsin. Gerçekten mi diyor? Evet diyor. O da bizimkisi bir sürü böyle inciler alıyor çocuklar ve hemen her yerine koyuyor ve nereye gidiyor? Eve doğru gidiyor. Eve giderken bu arada ne oluyor? Çok susuyor. Tamam mı? Bir bakıyor, kuyu. Kuyunun güzelliğine bakın bu arada, bizimkisi nasıl temizlemiş değil mi? Tamam mı? Kuyuya geliyor. Kuyu ona diyor ki, sen bana yardım etmiştin, beni temizlemiştin, sen çok susamış görünüyorsun, istediğin kadar kana kana su içebilirsin diyor, tamam mı? Ve bizimkisi hemen su içiyor ve bir bölümünde yanına alıyor. Bulunsun diyor ve yoluna hemen devam ediyor. Büyük bir heyecanla biraz daha ilerlediğinde ne geliyor? Hani bir ağaç vardı ya, yardım etmişti, budamıştı onu, böyle dallarını koparmıştı. Onun sayesinde yardım edeceği için böyle bir elma ağacı olmuş, tamam mı? Karnı da çok acıkmış. Ağaç ona diyor ki, sen bana yardım etmiştin. İşte bu yüzden sana hemen bir elma veriyorum. Ama bunu şu anda ye, doy, istediğin kadar da evine götürebilirsin. Ve bir sürü elma alıyor. Toplayabildikleri elmaları da eve getiriyor. Babası ve kardeşi, üvey kardeşi ve annesine vermek için büyük bir mutlulukla, heyecanla gidiyor. Heyecanla gidiyor eve geliyor çocuklar. Baba onu görüyor, inanamıyor, gözlerine sarılıyor. Meğerse baba da bu arada iyileşmiş, tamam mı? Çok mutlu, iyi ki geldin kızım falan, ne oldu derken hikayeyi anlatıyor. Tamam mı? Babasını anlatıyor. Fakat bu arada kim var orada? Bizim tembel kızla annesi şok geçiriyorlar. Bizimkisi böyle altınlar, inciler, nelerle geliyor, tamam mı? Diyor anne, tabii kıskanç. Bak diyor tembel kıza, kendi kızına. Bak, gördün mü ne yaptı? Sen ondan daha iyisin. Hemen diyor gideceksin, kendine bir iş bulacaksın. Varlıklı bir ailenin yanına gideceksin. Hatta o aileyi bul ve bana inci falan değil, yakutlar, elmaslar, pırlantalar getireceksin diyor. Ve çocuklar, bizim tembel kız yola çıkıyor. Aynı serüvene başlıyor. Nereye gidiyor? Ormana, iş bulmaya, mümkünse de aynı eve. Ve başlıyor yürümeye. Yürüyor ve tabii ki nereye geliyor? Tahmin ettiğiniz gibi bizim en başta çalışkan kızın rastladığı kuru ağaca geliyor. Kuru ağaca geldiği zaman kuru ağaç ona diyor ki, bana yardım eder misin? Dallarım çok kuru. Lütfen dallarımı koparır mısın? Tabii ki bizim tembel kız dalları koparacak, sonra elleri yara olacak. Değil mi? Bununla uğraşabilir mi? Diyor, saçmalama, sana niye yardım edeyim? Hayatta yardım etmem sana. Ellerim mahvolur sonra benim. Sen kendi kendine hallet bu işi diyor, tamam mı? Ve oradan uzaklaşıyor. İlerliyor. Bu sefer kimle karşılaşıyor? Tabii ki bu sefer bizim kirli kuyu, suyu kirlenmiş olan kuyuyla karşılaşıyor. Tamam mı? Neyse, oraya doğru ilerliyor. Kuyu diyor ki, bana yardım eder misin küçük kız? Yardım mı? Sen ne kadar pissin. Hayatta sana yardım etmem diyor, tamam mı? Sen diyor git kendini temizle ya da başkasını bul. Senle mi uğraşacağım diyor, tamam mı? Neyse, tabii ki ona da yardım etmiyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir de ellerimle kuyuda o suyu çıkaracağım. Etrafım, kıyafetim, her şeyim çok pis olacak. Hayatta yapmam. Git kendin yap diyor. Ve devam ediyor yola ve aynı hikaye kimi görüyor? Tabii ki bizim bu zavallım, tüyleri mahvolmuş, çamurlu olan köpeğimizi görüyor. Köpeği görüyor çocuklar ve bu nasıl bir köpek? Ne kadar çirkin şeysin sen. Ay çok pisin. Gelme. Köpek tabii ki havlıyor, yardım istiyor ondan. Yardım eder mi? Asla. Tamam mı? Tabii ki ona da yardım etmiyor. Ve gidiyor. Nereye doğru? İlerliyor ve tabii ki
Aynı masal, aynı hikaye. Kimleri görüyor? Perileri. Perileri görünce periler ona bir sene burada kalma şartıyla onlara yardımcı olabileceğini söylüyorlar. Fakat çalışkan kıza söyledikleri gibi 6 odayı temizlemesini ve kesinlikle 7. odaya girmemesini söylüyorlar. Ve bizimki aslında en başta 6 odayı sadece böyle her gün gidiyor temizliyor. 7. odaya girmiyor. Ama günlerden bir gün artık bıkıyor çalışmaktan. Tabii alışık da değil, yıllardır hiç çalışmamış, oturmuş sadece kendine bakmış. Ve ne yapıyor çocuklar? Ne yazık ki bir gün dayanamıyor, merakına yeniliyor ve 7. odanın kapısını açıyor. Meğerse 7. odada ne varmış biliyor musunuz? İzinsiz girdiği için odada birdenbire bir sesler. Bu ne? Arılar, her yerde arı var. Çıkın, çıkın, çıkın. Çocuklar her yer arı. Nasıl sokuyor biliyor musunuz? Pat pat pat. Gidin. Bizimkisi her yerine arı sokuyor. Tabii izinsiz girdi odaya değil mi? Girmemesi gerekiyordu. Söz vermişti. Bizimki kaçıyor oradan. Her yeri böyle kırmızı sokmuşlar. Kaçıyor. Nereye geliyor? Ormana yine böyle. Ormanda kimi görüyor? Kimi görüyor? Bizim köpeği görüyor. İncilerle dolu köpeği. Hemen diyor İnci işte bunları almam gerekli dediğinde köpek gel buraya diyor. Köpek bir kaçıyor. Ne yazık ki tabii ki köpeği yakalayamıyor. Koşuyor bu sefer temiz kuyunun yanına geliyor. Çok terledi, çok yoruldu ve susuzluktan ölüyor. Çocuklar su içmek istiyor. Kuyuya diyor ki bana hemen bir parçası var. Hayır diyor. Bu sudan alamazsın. Neden? Çünkü sen bana yardım etmedin. Ben alırım diyor çocuklar. Tam kuyuya gidiyor kovadan, şu gördüğünüz kovadan bir alacak suyu. Tam elini uzatıyor, kova aşağı iniyor. Tam elini uzatıyor, kova aşağı iniyor. Ve kesinlikle suyu içemiyor ve bir ithaaf halde yola devam ediyor. Susuz, bitkin, yorgun, her yeri ağrıyor ve açlıktan da bitmiş halde. Elma ağacı. İşte bir parça elma alayım diyor tamamen. Hemen elma ağacına uzanıyor. Bir uzanıyor, elma ağacı yukarı çıkıyor. Dalları yukarı çıkıyor. Hangi ağaç bu? Hani su vermedi, dallarını koparmadı ya, yardım etmedi ya. İşte böyle o ağaç. Dallarını uzandıkça dallar yukarı çıkıyor ve kesinlikle elmalardan yiyemiyor. Ne yapsın? Yorgun, bitmiş olarak eve geliyor. Nasıl biliyor musunuz? Böyle bakıyorum. Şöyle biraz şöyle yapayım. Perişan. Anne, kızım ne oldu sana? Anne, hiç sorma başıma gelenleri mahvoldum dediğinde tamam mı? Tabii her şeyi anlatıyor, her şey ortaya çıkıyor. Kimseye yardım etmediği ortaya çıkıyor ve bu sırada bizim tabii ki babayla çalışkan kız bütün bu durumu anladıktan sonra artık onların bu evde olmalarını istemiyorlar. Ve ona diyor ki sadece iyi kalpliler ve dürüstler, yalan söylemeyenler, sözünde duranlar ve yaptığı işi gerçekten kalbiyle yapanlar bunda kazanırdı. Ve sen ne yazık ki bunu kaybettin diyorlar. Onları artık bu evde istemediklerini söylüyorlar ve anneyle tembel kızı evden gönderiyorlar. Peki finalde ne oluyor? Tabii ki finalde mutlu son her zaman olduğu gibi bizim çalışkan kızla babamız bu evde mutlu olarak, huzurlu olarak ve varlıklı olarak yaşıyorlar. İşte bu haftaki masalımızın da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.